McAllister yng nghanol y cae. Fletcher chwarae da gan y dre newydd Rushden! Yn curo Jones y golwr i'r bêl. Munud a hanner o'r gêm di chwarae. Edrychwch ar y bêl tu cefn ar y Amddiffyn. Rushden yn amser i'r ediad yn berffaith. Eto Fletcher ar dafliad tir tuag at Mills Evans ar ôl beirniad yn disgyn yn y cwrt. Cosby Arsan yn clirio ar ergyn dod i mewn gan Niall Flint. Y gwiriad yn curo Jones. A 10 munud ar ôl sgwrio'r gyntaf a'r dre newydd i sgwrio i ail. Gol gyntaf o'r tymor i Niall Flint. Pritchard yn gweld llawer o bêl hyd yma. Ramirez yn neud y symudiad tu cefn i Kelly. A'r bas yn ei dda iddo fo. Oedd yn meddwl ergydio mae'n dyddi ar. Barnes o, mae'n cael ei chlirio gan Mills Evans. Mi darodd i'r trawst ac wedyn oddi ar y llinell. Yr ergyd gan Ramirez. Barnes yn ceisio chlirio. Mi'n taro'r trawst. Aros allan Mills Evans yno i glirio. Fletcher. Flint yno flaen Mooney. Yn brasgamu mlaen. Mae'r bas allan i Sheridan. Rushden ar y middle cwrt Cosby. Groesiad tuag at Kenton. O, dyna Kenton di sgorio'r drydydd. Thorne. Mooney yn o flaen. Flint groesiad yn ei dda. Fi tuag at Roberto'r beniad ar bediad gan Dave Jones. Dechrau da gan Dîm Hugh Griffiths i'r el hannar. Dafliad yn ôl i Ashton. Ffigio heibio i Rushden. Groesiad yn ei ddau. Tuag at Roberto ac efo Peter rithre mewn ar y postyn pella. Y ddau ymd ar draws i gilydd. Richard ymlaen i Ofori allan i Ramirez dan bwysau gan Sheridan. Yn ebrwng o'r cwrt Cosby. Mi'n groesiad da tuag at y postyn pella. Nathan Peter oedd o. Oedd y groesiad yn ei dda. 1 munud o'r 90 i weddill Kershaw hi tuag at y postyn pella. Ashton arbeniad o'r beidiad wych gan Dave Jones. Dwi'n gael llawer i wneud heno. Mi oedd yn effro yn fanna. Nôl i Mooney. Groesiad ddifni mewn tuag at Di Caeti. Mae Jones yn dod fan i gollwng i. A mae di gollwng at James Davies! Cam gymeriad erchyll gan y dre newydd. A mae Derwyddon yn ôl i mewn yn y gêm. Cam gymeriad erchyll o'r groesiad gan Phil Mooney. Jones yn ei gollwng i. A mae'r bêl yn disgyn i James Davies i rwydo gol gyntaf o'r tymor. Oedd gen i lot o chances, ond ni ddim wedi sgorio goliad, dyna be mae'r gêm amdan. A heb sgorio goliad, ni ddim gallu ennill gemau. So rhaid ni wneud well wythnos nesaf. It's an important 3 points, a good 3 points on the road away from home against a good team. So look, we're delighted with it. It's probably one of them ones where we played a lot better this season and lost and drew. So like last week at Barry, some of our play was fantastic, but we lost the game. Tonight we've had to be dogged, we dug in and we won the game. So it's all about that 3 points at the end of the day. A ni ddysgu ennill gemau. Hwna ydy'r peth bwysig o'n mae'n anodd i cymryd. Maen nhw wedi gwneud digon yn... Mae ti ddim cael ildio 2 gol yn y gymryd yma. Sydd bydd nhw'n hongi ymlaen, ond maen nhw wedi ennill y gêm ac 3 pwynt yn y gymryd yna mae'r galed i cael ac dylen ni wedi trio cael rhywbeth allan ni, ond dyn ni heb heddiw.